We're really looking forward to welcoming you back to your active leisure centres. We know that they are the heart of the community, and we know that they play such an important part in helping you to maintain and improve your health and well-being. I'm really proud of our active team of staff who've been working tirelessly behind the scenes to make sure that our facilities are safe for your return. There's lots of new procedures, redesigns, lots of training to make sure that you can come back safely and enjoy your experience with us. We followed Welsh Government guidelines and the guidelines from industry experts such as UK Active and Public Health Wales. Your active centre may look similar from the outside, but rest assured from the inside it looks and works a little bit differently from before. But that's because we want to make it safe for you to return. Mwyn sicrhau gallwn ddarparu ein gwasanaeth I gymaint o bobl â phosib, gofynnwn I chi archebu eich gweithgaredd ymlaen llaw cyn dod i'r canolfannau. Mae rhaid I chi wisgo gorchudd ddwyneb eich hun wrth ddod I mewn i'n canolfannau, wrth fynd o'i hamgylch ac wrth adael. Gofynnwn hefyd I chi defnyddio'r diheintydd dwylo wrth fynd I mewn ac yn rheolaidd trwy gydol eich ymweliad. Cewch chi dynnu eich gorchudd ddwyneb wrth wneud ymarfer corff. Mae'r botwm hwn yn gysylltiedig â chydlodaeth a bydd yn eich galluogi I gyfrestru mewn chwynciad. Mae'n holl ganolfannau'n gweithredu mewn capasiti llai i'ch helpu chi gadw'n ddiogel. Byddwch yn sylwi bod mesurau diogelwch wedi nodi'n glir ledled y canolfannau gan gynnwys yn system un ffordd I sicrhau y gallwch gyrraedd eich ardaloedd gweithgareddau yn ddiogel. Dim ond ar gyfer nofwyr yn unig y bydd ystafelloedd newid ar gael. Gwisgwch eich gwisg nofio o dan eich dillad a gofynnir I chi gael cawod gartref ar ôl I chi nofio. Ni fydd loceri ar gael, felly peidiwch â dod â llawer o eiddo personol. Yn ein campfeydd, mae mesuriadau wedi'u rhoi ar waith I sicrhau y gallwn cadw pellter cymdeithasol. Mae offer y gampfa wedi cael ei ailosod I sicrhau pellter diogel. Mae'r niferoedd yn y gampfa yn cyfniedig a dim ond 5 diwrnod ymlaen llaw y byddwch chi'n gallu archebu slot gampfa 1 awr. Bydd ein campfeydd yn cael ei glanhau i'r safon uchaf trwy gydol y dydd. Rydym hefyd wedi ychwanegu mwy o ddeintyddion dwylo a gorsfeydd hunan lanhau ac yn ystod eich sesiwn gofynnwn I chi lanhau eich offer cyn ac ar ôl ei ddefnyddio. Bydd digon o dywelion papur a deintyddion ar gael y gellir y ddefnyddio a'i gwaredu yn y biniau a ddarperir. Rydyn ni wedi cyflwyno system archebu newydd ar gyfer ein pwllnofio. Bydd angen I chi archebu ein sesiwn ymlaen llaw gan y fyddwch chi gallu dod â nofio heb garchebu. Yn union fel bob gweithgaredd arall, gallwch archebu ar-lein trwy'r ap cyn cyrraedd y ganolfan. Rydym wedi lledu'r lonydd I sicrhau pellter diogel pan fyddwch yn y dŵr. Cyn mynd mewn i'r pwll, dewyswch y lon gywir ar gyfer eich gallu, araf, canolig neu gyflym. Os oes angen I chi stopio, gwnewch yn siŵr eich bod yn troi eich cefn i'r pwll a peidiwch â chwynebu nofwyr eraill. Ond cadwch lygad ar ein gwefan a thydylennau cyfryngau cymdeithasol I gael y diwedderaf ar ein rhaglen dysgu nofio ac am unrhyw newidiadau yn y dyfodol i'n hamserlen pwllnofio. We obviously are offering a limited programme, but we will increase that as soon as it is safe and practicable to do so. The most important things to us are that you visit safely, enjoyably, and that you see the benefits of working out in an active leisure centre. Take care, and we hope to see you soon.